Thank you. Thank you. Thank you. Ni nthawi ya nkhani ndipo okupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Nduna yoona zamphamvu zamagetsi yauza bungwe la PML kuti lithetse mgwirizano ndi mabungwe omwe akuchedwa kuyamba ntchito zawo. Mmodzi mwa akuluakulu akale a bungwe la chisankho alinda kunje omwe anawatsekera ku ndende awagoneka mchipatala. Bungwe la CDEDI lachenjeza kuti limemeza aphungu a nyumba ya malamulo kuti akambirane zochotsa President Chakwera pa udindo. Zamasewero, kampani ya Nico Group of Companies yapereka thandizo la 40 million kwacha ku mpikisano wa golf wa mtsogoleri wa dziko lino. Tili ndi izi ndi zina zambiri, mukhale pomwepo. Nduna yoona zamphamvu zamagetsi Ibrahim Matola yauza bungwe la Power Market Limited PML kuti lithetse mgwirizano ndi mabungwe ena omwe akuchedwa kutsekula ntchito zopanga magetsi mdziko lino kuti apereke mwayi kwa ena. Ndunayi yati kuchedwaku kuchititsa kuti boma lilephere kufikira masomphenya ake pofika chaka cha 2025 mdziko lino kuti mudzakhale magetsi a 1000 ama megawatts 1000 amphamvu zamagetsi. John Paul Kayuni walemba ripoti. Nduna yoona zamagetsi a Ibrahim Matola yati ndiyokhumudwa ndi kuchedwa kwa mabungwe ena omwe anasayina mgwirizano oti ayambitse ntchito zopanga mphamvu zamagetsi zaka zam'mbuyomu koma mpaka lero sanayambe. Ndunayi yauza bungwe la Power Market Limited PML kuti lithetse ntchitozi ndi mabungwe omwe akuchedwawa ponena kuti nkwabwino kupatsa mabungwe ena kuti agwire ntchitozo. A president a dziko lino cholinga chawo nchoti dziko lino ikamafika 2025 tikhale kuti taonjezera mphamvu zamagetsi kuchokera mu njira zosiyanasiyana. Sitingangokhala ifeyo Amalawi kuti ndife osauka, tili nazo zoyenerekezera kuti titha kupanga mphamvu zamagetsi kuchokera mphamvu zosiyanasiyana. Pakadali pano mkulu wa PML a Rosemary Mkandawire wati afunsa kaye upangiri kuchokera kwa mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo poopa kubweretsa milandu. Funsa Attorney General kuti atithandize maganizo pa zimene zizi, kupanda amene akuziwa mmene ma contract amakhalira. Sitikufuna kuti tibwerese mavuto kuboma kuti tizitenga ndalama za anthu opereka msonkho kumayuza munjira imeneyi. Koma mmene tikuziwira ma independent power producers iwo athamanga ndithu Monday abwera ku ofesi kumatiuza kuti iyayi pamene pati yambepo. Fupi kampani zitatu zomwe zinasayina mgwirizano woyambitsa ntchito zopanga magetsi mdziko muno mchaka cha 2019 sizinayambe kugwira ntchitozo. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malonda, mafakitale ndi ntchito zokopa alendo yauza nduna wa zaulimi kuti unduna wa zaulimi kuti uwunikenso mgwirizano wa ntchito yogulitsa chakudya ndi mbewu mdziko la South Sudan. Izi zikutsatira kulephera kwa dziko lino kukwaniritsa mgwirizano mchaka choyamba pomwe latumiza chakudya cha 1.4 billion kwacha m'malo mwa 300 billion kwacha yomwe anagwirizana. Zulekana Nguwo walemba ripoti. Tikupatsirani ripoti limenelo mu nkhani zathu zotsatira. Mmodzi mwa akuluakulu akale a bungwe la chisankho la MEC alinda kunje omwe anawatsekera mndende ku Zomba posachedwa apa awagoneka mchipatala. Akunje ali mchipatala cha ku Zomba malinga ndi mkulu wa chipatalacho Dr. Saulos Nyirenda. Posachedwa apa akunje anawalamula kukhala mndende miyezi 18 atapezeka olakwa pa mlandu otchingira galimoto za president mchaka cha 2020. Mtolankhani wathu Emmanuel Chibwana akufotokoza. Amene anamangidwa alinda kunje amene ali commissioner wa Electoral Commission ali kuchipatala akudwala. Malingana ndi mkulu wa chipatala cha Zomba Central Hospital Dr. Saulos Nyirenda avomereza kuti akunje anafika dzulo ndi akuluakulu a kundende. Iwo adapatsa chilango cha miyezi 18 kamba kuti adachingira deputy wa president. Chomwe akudwala sitikudziwa, komabe mkati mwa khoti nthawi imeneyo aloya wawo kupempha kuti apatse chilango chokhwima adanenapo kuti akunje ali ndi mavuto amatenda a suga. Kazembe watsopano wa dziko la Norway mdziko lino, Ingrid Mari Mikelsen, wati aonetsetsa kuti dziko lake likuthandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko m'magawo monga zaumoyo, maphunziro komanso ulamuliro wabwino. Polankhula Lachinayi pomwe amapereka kalata za ukazembe kwa President Lazarus Chakwera ku nyumba ya Kamuzu, a Mikelsen atinso dziko lino lilimbikitse ntchito yothana ndi katangale yomwe imasokoneza chitukuko. Kasimaubi anali kumeneko ndipo wadza ripoti. Kazembe watsopano wa dziko la Norway mdziko lino, a Ingrid Marie Mikelsen, wati mu nthawi yomwe akhale akugwira ntchito mdziko lino aonetsetsa kuti dziko lake lathandiza dziko la Malawi kukwaniritsa khumbo lake pa chitukuko m'magawo monga zaumoyo, maphunziro, ulimi komanso ulamuliro wabwino. A Mikelsen ati boma la dziko lawo ligwiranso ntchito ndi dziko la Malawi poonetsetsa kuti ntchito yokhazikitsa malo opangira mphamvu zamagetsi a Mpatamanga yatheka. Ndi President Chakwera takambirana za ubale wa maiko athu. Tithandiza dziko la Malawi kuti likwaniritse maloto ake pa chitukuko. Ndifenso okondwa ndi ntchito yomwe boma likugwira yothana ndi katangale. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, a Nancy Tembo, yati dziko lino likuyembekezeka kupindula ndi ubale wake ndi dziko la Norway, ponena kuti ntchito zomwe kazembe watsopanoyo ali nazo chidwi ndi zomwenso dziko lino likufunisitsa litazikwaniritsa. Ifeyo tikudziwa kuti ambassador athu tigwira nawo ntchito bwino. Kumene agwira tachokako zilipo zambiri zolozeka zimene Norway tisapotera, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti kupita kutsogolo zimene zizi zipitirira, maka pa nkhani monga ya magetsi imene atithandizira. Kazembe watsopano wa dziko la Norweyu, yemwe wasinthana ndi a Steinar Egil Hagen, wagwira ntchito kwa zaka 15 ku unduna ona za ubale wa dziko la Norway ndi maiko ena, komanso anagwirapo ntchito ku ofesi ya kazembe wa Norway mdziko lino mzaka za 2004 ndi 2005. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. Unduna wa zantchito wati kulephera kupereka chiwerengero cha ntchito zomwe zapangidwa komanso anthu omwe achoka pa ntchito kukusokoneza kuti boma litsatire bwino nkhaniyi. Nduna za ntchito a Vera Kamtukule yalankhula izi ku Lilongwe Lachinayi pamwambo wokhudza kupanga mwayi wa ntchito. Anes Mwale walemba ripoteli. Polankhula pamwambowu, nduna zachuma Sosten Gwengwe yati kuchepa kwa mwayi woti amalonda ang'onoang'ono azipeza mwayi ochita bizinesi ndi boma zikusokoneza ndondomeko yochulukitsa mwayi wa ntchito pakati pa mzika. Agwengwe aonjezera kuti izi zimachititsa kuti kampani zing'onozing'ono zisamapeze mwayi wophunzira luso lina la ntchito yawo kuchokera ku kampani zakunja. Pogwirizana ndi zomwe anena Agwengwe, nduna za ntchito a Vera Kamtukule yamema anthu okhudzidwa kuti alembe ntchito anthu ena komanso azipereka ku ndunawu chiwerengero cha omwe awalemba ntchito komanso omwe awachotsa. Ndiye timayeneka kuti tikhale ndi ndondomeko yoya kafukufuku omapeza information ngati imeneyoyo. Tikamakamba za decent jobs ka decent work, timayeneka kuti tione kuti kodi labor sector ili bwanji. Ndiye mukaonesesa bwinobwino kafukufuku amene tinampanga chaka cha 2013 ku Africa, ku Malawi kuno, ku SADC region, ndife tokha amene tili mbuyo. Anzathu amene ali mbuyo kwambiri, kupatulapo ife, anapanga kafukufuku wawo zaka 3 zapitazo, koma ife tinapanga 2013, so tili mbuyo kwambiri. Akadaulo pa nkhani za malonda a Napoleon Dzombe, yemwe ni mwini wa Mtalimanja Holdings, wati magulu onse akuyenera kutengapo mbali popeka mwayi wa ntchito kwa anthu. Kulemba anthu ntchito ndoti sinanga kumafunika munthu akhale ndi ntchito. Ndi ntchito kuti munthu akhale nayo, pafunika wanu akhale ndi maganizo kuti nipange bwanji kuti zanga ziniyendere. Nditsopano pamene ukhala maganizo amenewo, ndoti tsopano pamene pafunika implementation ya maganizo ako aja. Ndiye pamene uyite implement maganizo ako aja, ndoti tsopano pamene funa zako akuthandize kuti mkwaniritse zofuna zakozo. Monjira imeneyo ndiye mmene ntchito imapangidwira. Chiwerengero chikusonyeza kuti dziko lino lili ndi antchito azamalonda ang'onoang'ono oposera 1.2 million. Nthambi yoona za mmera mpoyamba ya CCAP Livingstonia Synod yati pali malingaliro okhazikitsa malo oti alezi azisulidwa mpaka kulandira mapepala a diploma komanso degree. Mwazina, nthambiyi yati igwira ntchito ndi ofesi ya University ya Livingstonia kuti izi zitheke. Towera Katswiri ali zambiri. Poyankhula kumwambo wopereka mapepala omaliza maphunziro kwa ophunzira pa sukulu ya Nazare ya CCAP, wapampando wa bodi ya nthambi yoona za mmera mpoyamba ku CCAP mu sinodi ya Livingstone ya James Gondwe wati chidwi chikuyenera kuyikidwa polimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba. Agondwe ati zizithandizira kuti anawa azitha kukhala nzika zodalirika. Ndizoona, chifukwa pakali panopa ngati department, Synod of Livingstonia Early Childhood Development Department, tili kale ndi program yomwe timaphunzitsa alezi, koma alezi timaphunzitsa certificate mwina ndi ka advanced certificate, timalekeza pamene popo. Ndiyeno pali ndithu kukambirana pomwe tikutha kuona kunati ndi masomphenya ndithu abwino onena kuti tikathe kuona kuti tingathe kulumikiza bwanji zomwe tikupanga ngati ECD department kulumikizana ndi university, kuti tikathe kupereka maphunziro ngati amenewa kwa anthu kufika pa diploma kandi degree. Pakadali pano, mmodzi mwa komiti ya makolo komanso aphunzitsi pa sukuluyi ya Patience Nyirenda wati ndikofunika kudziwitsa makolo kufunikira kwa sukulu za mmera mpoyamba kuti nawo azitha kutengapo gawo pophunzitsa anawa. Mavuto amene timakumana nawo nkhani ya mmera mpoyamba ngati akomiti ndiona kuti nthawi zina pali makolo ena samachimvetsetsa kuti kodi tikamakamba za mmera mpoyamba ndi chani. Kwa iwo bola mwana wabwera ku sukulu tawasungirako kapena tawasungirako aziphunzitsi, nthawi yowerukira kapita basi, kwa iwo chatha. Koma nosatha kumvetsetsa kuti kodi chenicheni chimene amampitisira mwana uja ndi chani. Pachifukwa chake mapeza kuti mapeto ake amakhala ndi zoyembekezera zambiri zimene pa reality yake kapena kuti pachilungamo chake si mmene zinthu zimenekera zikhalire. Ndiye kumakhala kusachimvetsetsa kwa makolo, ndi vuto lalikulu limene limakhalapo kwa makolo ambiri. Malinga ndi ripoti lakundu unaona zoti sipali kusiyana pakati pa amayi ndi abambo la mchaka 2018, ana 48.7% ndi omwe amatha kufikira malo ophunzitsira sukulu za mmera mpoyamba. Malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Towera Katswiri. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tikumanenso posachedwa apa zikatha izi. Everything great starts with the will to keep dreaming and the heart to keep pushing. A desire wrapped in warmth and the sound of freedom. And the fire that burns inside us to rise, imagine, create our dreams, and shape a new nation. It calls us to invent the future and inspire greatness. It opens our eyes to embrace our inner excellence, setting the stage for new opportunities to grow. A desire that stimulates the creativity running through our blood to go out there and conceive ideas that change lives. Whatever it is, we believe that you can achieve it. Inspire greatness. National Bank of Malawi, the bank of the nation. My name is Angela Chipeta Konje, the country director for Mary's Meals Malawi. Mary's Meals is a global movement that sets up school feeding projects in some of the world's poorest communities where hunger and poverty prevents children from attaining education. Currently, Mary's Meals is feeding 2 million children in 20 countries. We provide a daily meal at a place of learning to attract chronically poor children into the classroom so that in future it can put them out of the poverty ladder. As part of our growth strategy, we aim to reach out to 3 million children by 2023. In Malawi, Mary's Meals has been feeding children for 20 years, and currently we are feeding children in 1,000 primary schools as well as early childhood development centers. We are currently reaching 1 million children every school day. In our effort to feed more children, it is my pleasure to invite you, your family, your organization to partner with us to donate to our work. You can choose how you want to donate. For instance, 19,000 Malawi kwacha feeds one child in a year. So you can decide whether you want to feed one child in a year, you want to feed a school in a year, or you just want to donate to a pool of resources that can be shared among schools. Please join us in this global movement of lifting children out of poverty pangs through feeding them in their place of education. Thank you. Takulandiraninso. Tiye tionenso mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. Nduna yoona zamphamvu zamagetsi auza bungwe la PML kuti lithetse mgwirizano ndi mabungwe omwe akuchedwa kuyamba ntchito zawo. Mmodzi mwa akuluakulu akale a bungwe la chisankho, a Linda Kunje, omwe anawatsekera mndende awagoneka mchipatala. Bungwe la CDEDI lachenjeza kuti limemeza aphungu a Nyumba ya Malamulo kuti akambirane zochotsa President Chakwera pa udindo. Mzamasewero, kampani ya Nico Group of Companies yapereka thandizo la 40 million kwacha ku mpikisano wa golf wa mtsogoleri wa dziko lino. Tipitirire ndi nkhanizi. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDEDI, lachenjeza kuti litolera masiginechala a anthu omwe athandize kupempha aphungu a Nyumba ya Malamulo kuti akambirane zochotsa President Lazarus Chakwera pa udindo wa mtsogoleri wa dziko. Mkulu wa bungwe la CDEDI, a Sylvester Namiwa, auza atolankhani ku Lilongwe Lachinayi. Asanayambe kuchita izi, apereka masiku 14 kuti aChakwera afotokoze zomwe akonza pothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Tindi ripoti lomwe walemba Western Guta. Mkulu wa CDEDI, a Sylvester Namiwa, wati mavuto omwe Amalawi akumana nawo panopa akungokumbutsa kalata yomwe anatulutsa pa 2 Oktoba chaka chatha yowunika masiku 100 a boma la Tonse chilisankhireni. Anamiwa ati kuthimathima kwa magetsi, kusowa kwa ndalama zakunja ndi mafuta, kusowa kwa chimanga ndi ganizo lochotsa anthu oposa 3000 ogwira ntchito ku ADMARC, mwa zina, ndi chizindikiro chakuti bomali lalephera kuthetsa mavuto omwe akugwera dziko lino. Anamiwa ati pachifukwachi akupempha bungwe la Public Affairs Committee, PAC, kuti liyitanitse msonkhano waukulu ndi magulu osiyanasiyana kuti nthumwi zikakambirane choyenera kuchita kuti zinthu zisapitirire kuwonongeka. Choncho m'malo moti tizabwere anthu atiyamba kufa ndi njala, tiye tikonzeretu nthawi ndi yomwe ino. Ndi chake tikuwapempha anthu akufuna kwabwino, makamaka a PAC, kuti abwere ayitanitse msonkhano, anthu akaombe mitu, akakonze njira yoti tipulumutse dzikoli, dziko lisanafike powonongeka. Komanso tikuwapemphabe Dr Lazarus Chakwera kuti asiye nthabwala, asiye zomangoyankhula, zomangolubwalubwa, abwere ndi mfundo zogwirika zoti apulumutse dziko lino mavuto amene tikumana nawo. Akapanda kutero, masiku 14 akubwerawa ndiye kuti ife tikakamizika tiyenda ma constituency onse 193 kutolera ma signature amene tikakakamize a Speaker a Nyumba ya Malamulo kuti ayitanitse msonkhano wa Nyumba ya Malamulo wa pompopompo kumene aphungu a Nyumba ya Malamulo akaombe mkota, akapulumutse dziko. Anamiwa aonjezeranso kuti dziko lopanda ndalama zakunja, magetsi ndi mafuta a galimoto silingathe kuthana ndi mavuto azachuma. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Bungwe la akadaulo owerengera chuma la Institute of Chartered Accountants in Malawi, ICAM, lapempha mamembala ake kuti ayambe kumaganiza mokuya komanso kukhala ndi njira zina zopezera ndalama pomwe dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto azachuma. Ogwirizira kwa mkulu wa ICAM, Charles Chimpeni, wauza atolankhani mu mzinda wa Blantyre Lachinayi kuti akadaulowa akuyenera kutengera mwayi kupezeka kwa ngongole zomwe kampani zosunga ndi kubwereketsa ndalama zikupereka pofuna kutukula miyoyo yawo. Christopher Sande ali ndi nkhani yonse. Akadaulo owerengetsera chuma okwana 2400 tsopano ali ndi mwayi wopeza ngongole kuchokera ku National Bank pofuna kutukula miyoyo yawo. Wogwirizira kwa mkulu wa bungwe la Institute of Chartered Accountants in Malawi, ICAM, a Charles Chimpeni, ati potengera mavuto azachuma omwe ali mdziko lino, nkoyenera kuti akadaulowa nawo akhale ndi chidwi pochita bizinezi. Mmene ikuyendera nkhani ya zachuma, munthu umakhala pa chiopsezo chachikulu kudalira njira imodzi yopezera ndalama kapena mathandizo. Ndiyeno manena kuti anthu aziganiza mwakuya nkumaonanso kuti kodi kunjaku kuli zinthu ziti zomwe akhoza kuthamangathamanga. Mmodzi mwa akuluakulu ku National Bank, Atamara Ntuwa, ati banki ipitirira kuchita ubale ndi mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana pofuna kuti anthu azipeza ngongole mosavuta. Ife tabwera ndi ndondomeko imeneyi chifukwa taona kuti dziko lathuli limakhala ndi chosowa, lili ndi chosowa kwa ma accountants. Ndiye titakhala pasi kukambisana ndi abale athu aku ICAM, taona kuti ndi chinthu choyenerera kuti tipereke package imeneyi kwa ma accountants amene ali registered ndi ICAM. Tikamakhala tsiku ndi tsiku tikumaziganizira kuti kodi tingafikire gulu ili bwanji, ilinso tingalifikire bwanji. Ndiye molumikizana ndi anthu mu dziko lathu lino, ma communities athu, tikumapeza mfundo zosiyanasiyana kuti kodi tithandize bwanji anthu. Iwo anapitirira kufotokoza kuti pakadali pano akuperekanso ngongole kwa mavenda. M'malo mwa Zodiak, kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine. Christopher Sande. Tsopano tiye tione nkhani za masewero. Kampani ya Nico Group of Companies yapereka thandizo la 40 million kwacha ku mpikisano wa golf wa mtsogoleri wa dziko lino umene uchitike mwezi wa mawa. Mkulu wa zamalonda ku kampani ya Nico komanso ubale wa kampani iyi ndi makasitomala ake a Rolin Phiri wati thandizoli ndi mbali imodzi yofikira anthu amene akuchepekedwa ku zinthu zina. Sampanda ali ndi zambiri. Aphiri anati mu zaka zinayi zapitazi kampani ya Nico Group yapereka thandizo la 80 million kwacha ku magawo osiyanasiyana ochepekedwa, kotero palibe chachilendo kuthandiza masewero a golf amene mtsogoleri wa dziko lino wakonza mwezi wa mmawa kuti apeze ndalama zofikira ophunzira msukulu zina za yunivesiti mdziko lino amene akusowa thandizo. Titamva za tournament iyi tinaona kuti ndikofunika kuti titengepo gawo chifukwa ndalama zimene zitasonkhedwe ku tournament iyi zithandiza ana amene amachokera ku mabanja ochepekeredwa kuti apitirize maphunziro awo popanda vuto ina iliyonse. Mkulu wa Lilongwe Golf Club Thomas Chafunya amenenso ni membala wa komiti ya masewerowa wati pali chiyembekezo choti mpikisanowu udzatulutsa ndalama zosachepera 200 million kwacha. Pasa target kuti munamakatipeza about 200 million kwacha ku function yoyambirira imene ya inaugural golf event. Anzathu a Nico anazatiuza kuti anoti kuthandizani, koma ano nthawi imene anasananene kuti atithandiza bwanji. Lero atiuza ndithu taona tapanga unveil kuti iwo anthu amene atithandiza ndi ndalama zokwana 40 million kwacha. 40 million kwacha si ndalama zochepa, ndi ndalama zambiri. So zikutipatsa chilimbikitso ife ngati committee kuti target yathu tinayipanga ya 200 million kwacha ichi ayi imene yatiifikira ndithu. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu othandizira ntchito za ku nyumba yachifumu Mbusa Macduff Phiri wati pali ndondomeko zimene ophunzira ofuna thandizo akuyenera kutsatira kuti alandire thandizoli. Pali komiti yapadera imene sili ku State House, ndiyokhala padera payokha. Ineyo ndangopezapo mwayi wonena kuti ndinakhazikitsidwa nawo kukhala mu komitiyo, koma ndiyoti ma student amene akusoweka thandizo azipanga apply, dongosolo lonse lizipezeka ma newspaper komanso pa TV, ma wireless, kuti anthu apange apply. Akapanga apply, komiti ija izikhala pansi nkuunika bwinobwino, pakapezekano chitsimikizo chonena kuti mwana uyudi student uyuyu akusoweka thandizo, komiti ijano ndi imene lizipezeka zonena kuti yalipira ma school fees aja ku makoleji osiyanasiyana, ma public universities. President Lazarus Chakwera analengeza komiti yoyendetsa masewero wa mwezi watha, ndipo mtsogoleri wa dziko linoyo akuyembekezeka kudzasewera nawo pa 8 Oktoba ku Lilongwe Golf Club. Munkhani zina, mfumukazi ya dziko la Britain Queen Elizabeth wachiwiri wamwalira ali ndi zaka 96 atalamulira kwa zaka 70. Akubanja lake lachinayi kumasana anasonkhana ku nyumba yake ku Scotland zitamveka kuti umoyo wake sunali bwino. Mfumukaziyi inayamba kulamulira mu 1952 ndipo mu nthawi yawo zambiri zinasintha. Kutsatira imfa yake, mwana wake Charles ndiye alamulire maiko a mu Commonwealth. Ndi nkhani imeneyi tafika kumapeto kwa nkhani zathu, koma tisanasiyane na mitu yake. Nduna yoona za mphamvu za magetsi auza bungwe la PML kuti lithetse mgwirizano ndi mabungwe omwe akuchedwa kuyamba ntchito zawo. Mmodzi mwa akuluakulu akale a bungwe la chisankho alinda kunje omwe anawatsekera mndende awagoneka kuchipatala. Bungwe la CDEDI lachenjeza kuti limemeza mphungu wa nyumba ya malamulo kuti akambirane zochotsa President Chakwera pa udindo. Ndipo mu nkhani za masewero, kampani ya Nico Group of Companies yapereka thandizo la 40 million kwacha ku mpikisano wa golf wa mtsogoleri wa dziko lino. Tili ndi zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Munali ndine Robert Kaluwa, mwakoma nonse. Mpira sitisewelera masilibasi.